Pamargin panganyar PPDB 2019 online ngarepin akéh pikeng saking reraman sisia. Santukan sistem PPDB online SMP ring Denpasar ngunggahang kaiwangan data antuk sistem internet. Hari pertama pelaksanaan PPDB dibuka untuk jalur inklusi. Pamargin ring rahina kapertama PPDB kasiagayang antuk jalur inklusi miwah kurang mampu, sataler jalur zona terdekat. Pendaftaran ring kalih jalur puniki kalaksanayang kalih rahina ngawit tanggal 24 Juni 2019 kantos 25 Juni 2019. Disdikpora Kota Denpasar ngarepin pikobet saking sistem internet ring pamargin inucap, sané ngawinang akéh reraman sisia ngengin indik jarak tempuh sané dangan kauwah. Sistem punika nénten matehang ring jarak nyata sekolah antuk jero para sisia. Reraman sisia maosang kantun mautsaha mangda sida ngamargiang pendaftaran ulang, santukan dané osah yéning nénten prasida ngamolihang kuota pendaftaran. Pakeng punika kauningayang saking silih tunggil reraman sisia. Manut Bagus, dané sampun naptarang putranipun ring SMP 5 Denpasar saha jeroipun magenah ring Batu Kandik, Padang Sambian Kaja, Denpasar. Kepala Dinas Disdikpora Denpasar I Wayan Gunawan sampun medalang permakluman majeng ring reraman sisia santukan sampun munggahang sistem data sané iwang ring titik koordinat lokasi sekolah. Kesabaran, dukungan, kerja sama dari masyarakat. Khusus untuk jalur zonasi lingkungan terdekat, hari ini ada kesalahan sistem. Sistem dalam arti membaca tidak sesuai dengan kondisi real di lapangan. Bagi yang sudah terlanjur barangkali diterima oleh sistem tadi, nah, kita usahakan kerja samanya nanti supaya berkenan untuk mendaftar kembali jam 12. Jam 12. Oke. Nah, yang perlu juga disadari oleh masyarakat, di sini ini bukan masalah cepet-cepetan. Di sini adalah yang menentukan seleksinya ini adalah jarak terdekat dengan rumah, sekolah dengan rumah. Itu kira-kira supaya masyarakat ini paham, jangan sampai nanti terlambat mendaftar, mereka sudah resah dan Pendaftaran online PPDB Kota Denpasar ngawit galah 13 WITA. Alit Setiawan, Bali.